Jora jora to norok ani rwchapmungno twi ang kok sanai norok khna khna. Phiya bo tini kisa alada. Puilano sana muchungo, chini khna Narwai holo kaisa blood donor camp khaijaknai, abo chini bubagrani picture rijak World Blood Donor Day khna, abono twi TSF ni bwkhaktwi Emergency Blood Donor Group Tiprasani hwnwi kaisa group tongmani. Aborokni bisingtwi blood donor camp khna khaijaknai. Time hwnkhe 10ta ni simi Khumulwngo wngnai abo. Hwnkhe nai tongnai ani khapangni takhuk tei bukhuksong ani khorang khnakhai kisa norok react khaidi tai ang bai kwrwngdi. Current kwrwi, belai kheno kwpal hamya. Ang jephuru live rwna naio aphuru no current rok thango. Hwnkhe tabukbo kisa current thangjak. Jotono bahai tongbai hwnwi swngna tong muchungya. Saimano jotono kisa kha yokjakna, kha lumjakna. Tangwi himala angbo belai kheno kha yokjak. Reason kaisano, Omorpuro je gotna incident wngmani, Tiyari Mairengo chini bubagrano je borok khuk sitra khainai lathi rwkha, abono twi belai kheno kha yokjak. Aboni bagwi tini kisa ang kok sanani ma phaimani, norok logi rwjadi, ang norok bai kwrwngnai. Ani khorang kha khna kisa react khaidi, khorang khna. Belai uanamasingcha. Chini bubagra bo tamo se khaya tong. Tiprasano phiyoknani bagwi, Tiprasano thai sanani bagwi, Tiprasarok jaga belai kheno sekjak tongma bagwi bubagrani mokolni muktwi yorwi bwkha yogwi nai bo chirikhugo khorang khaio. Phiyaba baksa bororok, baksa borok sititi siya wngnairok, baksa bo siya wngnairok, borok bubagrani kahamno naimaya. Ang borokno please khulumo, kisa uansugwi naidi, thuphuru phano uansukdi, chaphuru phano uansukdi, chaphuru uansukya khe khiphuru phano uansukdi. Tangwi himale nini samung bul khai tongmani abo nwng saimanani bagwi. Belai kheno bwkha yogwi tongo. Ang khoroksa rwchapnai borok, phiyaba phaiya hwnwi tongmani, life o phaiya hwnwi, phiyaba ma phaikha. Belai kheno kha yogo. Chini bubagrano hanang pinang khaikha hwnkhe mokolni muktwi yorwi thango. Abagwi ani Tiprasa bosongni takhuk bukhuksong norokno ani koimung, please. Chini ha bubagrano mohai sak naiya tangdi. Bo nini bagwi khorang tisao. Chini borok kokjak phuru bo chini ha bubagra, chini Maharaj bo khorang tisao. Sana thangkhe chini Tiprasa dopharok belai kheno tamo sanai uansukna rwngya. Bubagra tamo tamo khaya tongkha naidi. Tiprasani bagwi hamkrai nainai chini bubagra. Borok bujak phuru, tokjak phuru khorang tisinai bubagra. Chini bororok silai kokjak phuru khorang tisinai bubagra. Hwnkhe bubagra nini bagwi, ani bagwi, jotoni bagwi se kaham nai tongo. Phiyaba nwngle bono se, uff. Jotoni slai sal hamya, jotoni slai din hamya, a dino nwng khna, je dino nwng bubagrano mohai khe lathi rwkha bini photo o, nwng bono rwmani kwlaikha. Phiyaba naisik naidi chini bubagra bwswk borok kaham. Bo tabuk nono nakaro. Tai chini bubagrano hamjagwi tongnai lukurokno ang bono koinai, please norok chini bubagrano hamjak hwnkhe, chajak hwnkhe norok bini kok khnadi. Bubagra tamo saka? Bo saka, norok ano twi je bororok mohai kok sitra sanai, ano lathi rinai, norok bono react ta khaidi hinwi. I kubui kok, chwng omo hai borok chikon rokno react ta khaidi. Karon chini bwskango, chini bwskango hirani se phano dam. Chini bwskango khoroksa mohai borok tongo, je bini dophani borokno bini nok huk khibiwi bo aswk kheno hamjago. Chini bubagrani tongthai sana thangkhe bo tongna bai kunu uanaya, chana bai kunu uanaya. Phiyaba bini bororok, bini dophani bororok thinango tong kosong tongwi manglak, kaham khe tongwi manglak, buini dophani borok bono kaphigwi togwi bwtharnai, abo uansugwi nai bo chini bai khorang tisao. Aboni bagwi kisa khorang khwnai khe sadi. Ang miya hopung thwimaliya chini bubagrano mo hai khe khaima nugwi. Hwnkhe ang a je borok khainai bini bagwi ang kunu kok sana muchungya. Sudu bubagrani kokno ang norokni thani pirnani bagwi as a Tiprasa wngwi uansukgo kok konai naio. Please, please ang norok yak jur khe khulumo. Bubagrano norok hamjak hwnkhe bubagrani kok khwnadi. Kebono yasi ta surdi. Keboni mungwi kok sitra ta sadi. Tabuk jora chini bubagra kebono phano hamya sayakho. Bideshni phainai chini oro tong tongphanai tokma kosomrok. Borokno sudu se chini bubagra respect rwi kok sao. Borokno pondi se bo ta phano go back Bangladeshi hinwi hinyakho. Naidi bwswk borok kaham. Aboni bagwi ang je mohai khai tongnai, ang bono to kunu sana thangya. Phiyaba kok khai oro se. Je borokni sago koinene tongo, je borokni sago respect tongo, bono no borok rwtharo. Chini bubagra bwswk simple khe tong, bwswk bo maya gwnang, bo bwswk borokno chubai tong. Omo hai borokno tangwi le norok naisiljagwi tongba. Ba, bubagrano san thangkhai saisi kulpaya. Ang le bini khorang khwnakainse, bini kok khwnakainse, ani kha aswk khe tongthogwi thango, srangwi thango. Abagwi please, bubagrani kok khwnadi, je bubagrano hamjak tongnairok, norok please violence ta khaidi hinwi sao bubagra. Norok o violence no ta pirdi. Khoroksa borok hamya khai tong hwnkhe, nwng aphuru bubagrani kok muitu mani. Bubagra sao je norok a borok hamya khaiphano norok ta khaidi hinwi. Hwnkhe a borok bai nini kunu tophat kwrwi glak. Abagwi borok bwtharnani slai banchirani kotor hinwi hinjago. Chini bubagra aswk kheno maya gwnang. Tini twrwk twrwk je bono nasiknairok agi, twrwk twrwk bini yapha tola, bini khorok bomwi tongo a bororok. Please, ang belai kheno kha yogo. Chini dophao jotoni slai selengmani din miyani a din wngkha na. Twisa mairango je bubagrano je mohai khainai, takhukno bubagra to nam nakarkha. Phiyaba dopharok norokbo nakardi, tangwi himale bubagrani imang naisilmung ya. Jotono no bo thumui Tiprasani bagwi kaisa alada rajya khainani bagwi uansugo. Abono bini imang. A imangno success khainani bagwi please norok violence tangdi, kebono yasi ta surdi, keboni photo no bo norok ta sokdi hinwi bo sao. Hwnkhe norok tobungno bini kok khwnaya hwnkhe norok bubagrano hamjakma kwlaiya. Ang je bubagrano follow khainai, je borokno hamjaknai, bubagrano je hamjaknai, boni bagwi ang kok kwchana phai tini. Please, ani takhuk song, ani bukhuk song, bubagrano mani kha hwnkhe norok omo hai samung ta tangdi. Belai no hambai, norok ang bai baksa kwrwng tongma bagwi. Ang bisi jora naiya, ang mono kwchangna phai norokno. Phaidi chwng jotono bubagrano logi rwano, bono hamjakano, phiyaba bono hamjak twtwi nwng bono follow khaiya hwnkhe, nwng o samung sitra tangnai, bo bai baksa no hwnjaknai. Bubagra salsa samani tongo, bo kok praino sao, "Agar pyar karte ho to dil se karo" hwnwi. Phaidi chwng jotono bwkha bai hamjaknai bubagrano, bini kokno follow khainai, bini ideology no follow khainai, bini imangno success khainani bagwi phaidi chwng walai suklaino chwng hakchal khai tongano. Tai Tiprasa je mohai samung tang tongnai, please nono ang koyo, nwng kaham khe uansukdi. Nwng je samung khaimani abo belai chaya. Tini tongmung nini a samung kaham wngkha hwnkhe nono bui follow khaikamo. Tini bubagrano bui tangwi follow khai. Bo Tiprasano kaham khlai naio. Tokma kosomrok chini o hao amswk kheno borok chwngno mane thwngwi tongo. Nai naidi, chini borok rape khaijak hwnkhe kuno justice maya. Bwtharjakha, toktharjakha, kuno justice maya. Abono nugwi bubagra mokol yokjago. Tangwi chini borokno omo hai khaina khanai. Hwnkhe norok bo nakardi, bubagra nakarma haino. Ang tini mono sana naio khwna bubagrani ni wngwi kaisa blood donor camp bo wngwi tongo Khumulwngo. Abono norok je majra muchungnairok, je rwna muchungnairok blood rwphaidi. Khumulwng Narwai tongthaio. Abo nini sponsored khai tongo TSF rok, borokni twi dulma bai abo wngwi tongo. Hwnkhe jotono belai khe hambai. Last e ani mono tongnai norokno hat yak khulumwi sao. Please, bubagrano hamjakha hwnkhe bini kokno follow khaidi. Bo je khaidi himani abono khaidi, bo ta khaidi himani abono ta khaidi. Bo khaidi tamoni hwn, joto bai kwthai tongdi, kebono hamya ta sadi. Tei keboni mohai khe mukusrok sramwi je borok rok bubagrano khaikhe omo hai ta khaidi hinwi sao. Ani kwcharok mono belai belai hambai jotono, thank you so much. Hambai.